Iawn, croeso nôl i PopT. Mae'r gwyliau haf yn dod i fyny. Dach chi'n mynd i fod off ysgol am 6 wsos cyfa. Dwi wedi dyfeisio llond llaw o Gema eich chi chwarae ar ben eich hunan adra a dwi'n siŵr fe gennych chi gyd y pethau yma yn eich tŷ. So, o'n i fewn iddo fo, ia? O'n i'n mynd ein byd, sori. So, y gêm cyntaf dwi wedi dyfeisio ydy rhywbeth bach ar enw stacio'r gwpan. Dwi wedi gosod 10 cwpan mewn pyramid ar y bwr', a pwrpas y gêm ydy trio stacio nhw yn ei gilydd mor gyflym a phosib. Nesa, dwi wedi nôl pensilia, ac yn y gêm yma dwi'n gorfod taflu'r pensilia i fewn i fy nghwpan o ochr arall y stafell. Mae'n swnio'n hawdd, ond trystiwch fi, dydy o ddim. Oedd hyn actually lot anoddach na o'n i disgwyl. Gêm arall efo'r cwpanna gwirion ma. Dwi am trio fflipio nhw oddi ar ochr y bwr' i gael nhw i sefyll i fyny. Swnio'n hawdd, ond dwi'n rili ddim. Mae'r gêm nesaf yma yn rhywbeth rili hwyl i drio gyda unrhyw fisged sydd yn eich cwpwr. Felly, dwi'n gosod y fisged ar fy llygad, a dwi'n gorfod trio symud o'i lawr yng ngheg heb ddefnyddio fy nwylo. Swnio'n hawdd? Wel, dydy o ddim. Os ydych chi efo cap pig yn eich cwpwr dillad, mae hwn yn gêm hawdd i chi chwarae i basio'r amser. So, dwi angen taflu'r het fyny yn yr awyr a trio cael o i lanio'n berffaith ar fy mhen. Dyma gêm bach hwyl i chi chwarae lle da chi mond angen pint a fforc. Dwi am rowlio'r pint ar y llawr a trio cael o i rowlio yn berffaith i fewn i un o'r gaps yn y fforc. Siwgr candy. Mae hyn yn lot anoddach na mae o'n edrych. Wel, hyn o fod i ddigwydd. A sut ti fod i wneud hynna? Am ddiwrnod. Ddiwrnod prysur iawn. Wel, dwi'n gobeithio nath chi fwynhau y gema bach cool yma. A, please, gadewch ni wybod ar Instagram neu TikTok os ydych chi wedi llwyddo wneud y games yma. Achos oedden nhw rili anodd. Ond ia, na fo, diwedd y fideo. Cofiwch i ddanysgrifio i'r sianel i adael hoff a i bwyso y gloch notification yna, please, os gwelwch yna. A tan y tro nesa, nos da!